Bari levantó la vista con calma. ¿Qué sucede?, preguntó, sin mostrar preocupación pero con interés genuino. El río que alimenta el lago se está secando, dijo una rana moviendo sus patas. Si no hacemos algo, el lago desaparecerá y todos los animales perderemos nuestro hogar. Bari asintió lentamente y se puso de pie. Aunque no le gustaban los problemas, entendía que este era importante. Vamos a investigar, dijo con su voz suave, y las ranas lo siguieron saltando emocionadas. Caminaron juntos río arriba, donde encontraron a una familia de castores trabajando en una enorme presa. Troncos y ramas estaban amontonados, bloqueando el agua que debía fluir hacia el lago.